runin no tin no kena na ha nogo to hama ni ko gala oro ya yom ta kisati sana tini chini silaibai choba khlainai takhuk to khirai de burma bo chini সংগঠন khai runi mo eta khai chung bini nogo tini chung phaika kai bo sal kolokma sa khamyangoi nogo khlai tongo pial ni bisingo belai khai nukhung khlaijak abono chung tini khobor manai phaikai bini nukhungo jora kaisao chung sal kolokma phaisa mosa khai dofa tai hani bagai chung soba khalai philele mani kwbangma jorao kebo jelo tongkha chini takhogruni bo jelo rogo tongkha taw bini case pai amai baksano bini case mo bini nukhung borok bini basa bini ungko kini singoro jara phainai jottono chung dofa hani bagai soba khlainai salsa chung ekloge khai tonglai philai mani aboni bagai chung je kono chini dofano hamjangnai hano hamjangnai soba khlainai rokno hamya ba kosto manai tongo pialo tong khana kai chung nainani ma phayo khayo muitu mano agini kogrokno gaboni bagai amte haikeno chung tini kainta kopra parao ko chini takhuk runi ni nogo chung phaika tamo sanai agini kogrokno phainu phaika kaino chung malai kaino muitu mano kai aboni bagai chung bon naina phayo bini sori tabuk motamuti bo himai mankha ustuk mani kai tabuk bo kaham kai srai kai hamsugya kho chung tabuk kono me phono chung bono tini kisa suba wiklangnani hini phaika kai bini sak hamyani khobor chung nalaikha kai bono chung jeske phono chung subonani bagai chung chaitoknai bobai kok salaika bini nukhungni borok kok salaika bini nukhungo phainai phaiyi chung belai kheno tongthokka takhuk runi no chung sak hamriti sanani bagai je mansak chung chaitoknai subanai ebong jodi bairao thangoi subanani sigoi si treatment ni bagai subanani nakhai chung arbo subanai amte haikeno chin takhuk matham kolaibo nobo chung kihaja subaman bising tabo sori kaham botini bono phainai phaimankha abo bichini tongthokmani ko tofano bini tapono chini matham kolaini bo sak hamsugya kho bono chung kaham kai hamriti sanani bagai chaitongnai kai chung taitamo sanai chini takhogruni chini dofani bagai samung tangmani mari kwbangma tongo ebong chung uram bini nukhungo jora mankhai chung phailainai naiphainai amtikaino chung chini ha dofani bagai soba khlainai rokno chung jekhana jesa jaga phono tongthon chung khana kakai chung thangai nainai chung thangai subai lainai omono chini kaisa principal haimoi tongo chung bosongna hamjago tai hano hamjago takhuk runi datino hamai basathon srai ongthon ebong o swngcharo boi haikai bini bwsabwti rok borok manui tongthon mojangai tongthon omo chung jotono naio hambai kai chung chini tini oro phainai takhuk chung rok jotono milui kisisa chung bono o sori hamya jora kisa mui kaham rok paisanani bagai ba bithi borai rok painani bagai chung tini borok khaglaiui bono kisa sarang klangnai thangka chini takhuk runi no aboni bagai chini takhuk jara subai mannai jotono no belai khai hambai jafaro।